Buri mwaka eirwariro erihango erya Mbarara niritunga abaana barikurenga 300 abarikuba nibateganisibwa endwara z'omutima. Omushaho Dokita Dora Nampija orikujanjaba endwara ezi naagira ngu obwire bwingi abaana nibazaarwa nazo. Osanga nga omwana wo takura bulungi ng'abaana abalala, ng'olaba tayongerako kiro. Ekyo kabonero akasooka. Akabonero akokubiri, omwana wo abeera nga akoowa buli kaseera. Bw'aba nga akyali muto mu siteegi eyonka, olaba nga buli lwayonka ebbeere talibeerako budde buwanvu n'alita, oluusi ne mu kuba ng'ayonka ng'abeera atuuyana nnyo buli kaseera. Tumwakiire Praise omutuura wa Kanungu n'omwe omu bazaire abarwize omwana w'endwara z'emitima kandi aba nibagira ngu tibaine sente z'okumuraguriza ebifumuka ebiri aha mutima. Rwariro agwire orukorro na senyiga n'omuriro banyohereza Murago kunu Mbarara kunuuya Mbarara nahikayo bagira ngu agwire omutima ngu hariho ebifumuka bibiri Mbarara bansindika Murago, Murago nazayo nabwo ebifumuka bibiri babikwata bashanga aine puresha z'omu bihaha. Sente zirikurenga miriyoni 3 n'ekicweka nizo zirikwetengwa okutereeza omwana ogu. Bangira ngu aine na puresha z'omu bihaha ngu nizimaraho miriyoni 3 n'ekicweka. Oli bwagamba nti omwana wange alwadde omutima, omusawo bwagamba nti omwana alwadde omutima, abasinga aba yazaarwa n'ekyo ekizibu. Owakubaasa kuba oine obuyambi bwona, noobaasa kuteera esimu egi eya 0774 39 93 78 kandi eri omu maziina ga Tumwakiire Praise nyina w'omwana ogu. Gashakwa Christopher Ahimbisibwe.